Kardom. Karbi Anglong Live aphan kachinghon arat do-an atum setame birta me-et mephun lang pusi ningthelo. Pini labangso lamthe si achai meklong pen neli Sami Julie Beypi lapen nanglitum aphan puthot prekjak ason nangvanpi thulo, tangte chethan amik senang. Sok longtar pulote kopi aphanlo? Kopi aphansi sok longtar pu kipudamlo? Bangso aphuthak ke-ongdung Karbi Anglong arlo kedo ove kimi atum ke chinidamdedet tahai. Sok longtar lake isi manghumeme a-arlong. Bangso arlong athaksi sok, nempo, thoithe pen danglok inglong arit along kecho-e chosom nangji ason an long-etlo. Bangso arlong mate sok longtar kedo lake Phuloni constituency kaparlo Tarabasa pen kilometer 18 sose akahelo. Anparta inglong throksi kapdet mati ke labangso Karbi aphur kimo along kachethangklong sok longtar athoi an ledamde. Labangso arlong athak kedo asok kemen lote rongber rongthak arat atum setame pindeng sumpot chipindeng pame pen Arnam Lokhipo Lokhipi aphan ardom ardi ponsi labangso asok ar-e achili aphan pura Arnam amen ensi labangso Arnam asok mate sok longtar along an sok kerodam asai kedeng ponpon. Lasi bangso aphuthak rat aphan klardak alamthe kapachini ponji aphan pura Karbi Anglong Live abitung pen humri damsi rat athengno vanpilo. Lasi nanglitum nahok damdepin pen sok longtar aphuthak arju pon-iktha. Lapen lang-iktha. Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi arsikjit mate isi penang aningkan pen kachethangklong nelitum setame phusar pisar adin akai pen ta arjulongbomlo. Laso adim along alam aphuthak nelitum ahokpet kachiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live channel pen nelitum nangkahumri chenglo. Madu channel setame ladak apirthe an ke vangvepinlang. Athema kevang setame kachepaduk abang akenangsot. Nelitum ladak Tarabasa hithi along motor chebikok pen nelitum ekeng pen loksi labangso sok longtar pu labangso anglong nelitum nang-arlulo. Nelitum ghonta kethom ra achitim nelitum Karbi Anglong Live abitung atum pen nelitum nang-arlulo. Lapen nelitum dak nang-arludet pen nelitum alam abang ko-an tong ahok ma ahok hem ma nelitum abangke ri tarlim nangkoklo, lasi nelitum ladak an nelitum aron atang pen nelitum Arnam aphan do-an chohangsi, van chohangsi nelitum ladak an nang-arlulo. Lapen labangso sok longtar pu alamu abangke ladak karkli kaphijo ahin Bishnu Baba pusi pu, alangli Ingti sangho, Babu Ingti, alangli si ladak ahem asor atum pen ladak penang aningkan pen alanglitum ladak ka-Arnam kardom kardi aron atang do-an ta alangli si klemponbomlo. Lasi nelitum labangso sok longtar aphuthak nelitum karjulong abangke arlong athaksi labangso asok Arnam asok katiki pusi pu. Athema ladak ke maduta achili kevartekang puta kalilo. Komatmesi kenong puta kalilo. Komatmesi ke-e puta kalilo. Setame labangso asok kosonsi asok abang dokok titine. Manghudam meme lapen mathadam meme. Setame ladak rongber rongthak phusar pisar atum kaningje aphrang pen setame nelitum arjulongbomlo. Sok longtar puke ahokpet abangke labangso arlong neli aphi cameraman aphan paklangpon nelitum laso aphisi labangso aphuchong alongsi labangso asok dolo. Asok ke do-oi pusitame asok jongsi menlo pulote votek voso atum labangso asok chodetpo, nangchopo ke ikdet pusitame ako kaprek asok sitame ladak puthot ako chevangthupo. Lasi dak abangke chili dorde ar-e dorde kopine pusitame ladak pensi nang-en nangpo. Nang-enlo pulote arnam pen ho, chohanglo pulote lapen bangso chili ponlo pulote nanglitum hem sitame, sok chitikilo pulote asok mepik pusi bang chethan. Lasi alam ko-an dong ahok ne ahok he nelitum Karbi Anglong Live abitung pen pini labangso chepaduk chepalak si nelitum labangso inglong nanglulo, atovar ta ave. Sitame, ladak, kopipima kesung aputhak nelitum Karbi Anglong Live pen chini ponji aphansi nelitum dak nanghumrilo. Lapen laso arlong arlo sitame lang do pusi pu. Lang along lapu sikai isi hini pu arnam amen pen batlo pulote alang nangchon pu lasonsi arjulong. Lasi ahokpet alam chiniji aphansi nelitum ladak, Baba Ingti Sahu dolo, lasi alangli nangpajapon nang hadak an neli cameraman aphan paklang pon ingtung da. Oh, vangnon cameraman. Labangso arlong athaksi labangso asok doji. Asok ta mepik. Lake longle ta avelo, inghan ta avelo, lapen lang pu ta avelo, sitame laso athaksi labangso asok dolo. Lasi laso asok, lake non het pen kailo, hako pen sitame lasi sok longtar pusi pulo. Lasi la baba dolo, Ingti Sahu, lahelo asok, neli paklang pon ingtung. Lahelo jo. Cameraman paklang pon ingtung, lahai asok, arnam asok pusi pulo. Lasi akopi asok ne labangke, nelitum sitame chini damde. Asok amen ta neli chini damde. Sitame labangso asok ke menlo pulote jongsi rot bang ave pulote votek voso atumsi bang nanghumripo, chopo. Avelo pulote kaprek asok sitame ladak puthotsi vangthupo. Lasi labangso alamo nelitum sitame mek renglor, nelitum cameraman pen sitame nelitum theklonglorlo. Lake kachobai puthak kalilo. Ahokpet alamlo, lasi ladak, kopi arnam tong, dak kedo ne labangso aputhak nelitum dak Ingti Sahu dolo, Bishnu Baba dolo, lasi alangli pen le labangso lamthe si dak le me ilitum chethan chimung pon nang. Pu pen vangnon. Oh. Ante, Baba, chok-ikpo. Oh. Ante labangso sok longtar atomo sap-o nangli ahin pen nangthan untha, lapen nangli men, nangli rong, pen nangli konat pensi komantu ningkan pensi dak nangli, kardom kardi asai dengponlo. Oh, ladak abangke neli to kardom ho. Lasi jo neli sok longtar kehon nangji abangke. Lason ho neli keso pensi, arnam kehang pensi neli dak kevang. Ala. Nening kehang pen le kevang kali. Lasi dak pen ne keso keso pen cholonglok pen ningkan pho pangjidet pen. Dak arnam nanghanglo, nanpardet nangthipo pusi nephan nanghanglo, amatsi netum ta nijirpo Chandra Terang. Lata baba. La nangkajinso si dak nangvanglo. Nangvandetlo. Nangvandetlo. To nang la-an pin pulote, nang la mitjatji pulote to nangdunpo pusi ningkan isi nangdodunlo. Oh. Ningkan pholo penang pen dak do. Oh, ho, ho, ho. Lasi sok longtar ne ke kardom nang ke lason jolo. La thengpi arbo nangkhlopo, thengpi arbo abangke ne dak la non laso sok long, sok kedo along. Ladak si la thengpi arbo nangjungmapo bang sok ke ajat ta avelo he. Non son sok dopo bang ikdetpo. La votek voso phiju karle chopo ikdetpo. Lasi neli bang kelangdun nangji ke matro la thengpi arbo dak dodun nangpo. Anpen la thengpi arbo ordun nangpo bang arnam arve janglo pote bang anije sok ke sok anije, bang ame. Anije masi arong bang ik. Sok bang amena masi. Ke la ne kelangdun nangji ke la bap bi lahai. Oh, kehon bang tangdetlo, kehon bang tangdetlo. Oh, kalang. Ante ladak ke la tharve arong pini ta nangtum tong ke-elo ma, ma? Oh, kali lake. Nelitum edunde lake phusar phisar atum pensi, ha ko din pensi, laso tharve arong ke kedo-ik. Oh. Lasi aphrang labangso sok longtar along komatme kehon atum do ma aphrang? Aphrang. Nangli pen aphrang? Ladak ke majok ta hon abang ave. Hon abang ave di. Laso adim along ke aphrang abang atum ke, ho la ber ansi do jo. Ho rong alom hal so ahut ke bang dak, kosonlo dak Phuloni asor. Korsari atum halaso Rengbohom Sewa Sorom atum pen ho pohonlo he. Oh. Hon pen latum ko-an aningkan me damthujuilo. Dak non sok longtar chat di along majok hon abang ave. Non neli chot le. Ante nangli halaso sok longtar labangso, aduan along mate labangso asok kedo, along halaso kevang ahut pen labangso asok do ma theklong? Oh, laso do, netum aphrang aphrang ta vang-ik bom mati kardom kardi. Oh, laso do. Sitame ho sot pen lo neliphan nangkhang janoni nangpi he. Oh. Pachini. Sitame neli ta anang nam kevang thekthedetlo. Oh, lalo, lalo. Ante non abang ke non ningkan pho soselo nanglitum ladak, labangso Sok Longtar along non abangke kardom kardi aron atang pen nanglitum Bishnu Arnam lapen la Lokhipo, Lokhipi, labangso Arnam nanglitum ardom ardilo. Sitame labangso nelitum non Karbi Anglong Live abitung pen nelitum kevang ahut sitame tovar abang kaduri thedung lang. Tovar abangke mena jongsi pandunde pote labangke ningkan barikha mo chela ta un-e. Lapen ladak akenangsot abangke nanglitum kardom ardi abangke, ladak akenangsot abangke solar panel pen chenglok, tovar le un-e pusitame penang an JCB pen nanghut un. Lapen ladak mondir ahem sitame Assam Darshan pen kelongji nanglitum ke pini sorkar pen mate MLA pen nanglitum kopine alo thu pidunlo ma? Oh, nelitum abang pidun thekthedetlo. Oh. Nelitum chini ta chini na dan mat motor prot. Hapu abang aleng the atum ta nangrap abang ta ave. Oh. Amat la do, tovar le nelitum dam tame nelitum si chepan bom, dam bomlo. Oh. Lasi pu vang bom, ardom bomlo jo. Oh. Kono sitame cholom tame tomon kethelo, ekdom la hem ta ponrurup ponrai rai dalo, solar system mandet dak ho. Oh. Athema inglong pu chong bina. Sitame lalo Assam Darshan pen pulote nanglitum la tovar kali tovar le un-e pusitame la solar panel pen chenglok nanglitum mondir kekim aphan pine lason sorkar pen scheme do. Lasi nangli non dak local MLA lo Dorsing Ronghang aphan kopine pungtung ma nangli? Choningri ingtung ma? On choningri ingtung te lapu chotlo. Alangtum le nang ansose la sar atum le nanglang thute. Alangtum ansose mesenpo pusi neta choningridunlo. Chorolo. Oh, lalo. Athema nelitum Karbi Anglong Live pen kipudam kangtung abang lalo. Athema labang ta historical ground bina athema Sok Longtar pu alamo ke lake non het pen kali iphu iphi adin pensi nelitum ta arjudun longbomlo. Lapen labangso aputhak nelitum ri tarlipji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame pedap adap pen nelitum labangso inglong arlok sitame nelitum nang-arlulo, chepaduklo, lasi ahok pen ta thek theklonglo, neli phi masi dolo labangso sok ke. Lapen ladak kardom kardi abangke ladak Ingti Sahu masi dolo, labangke Babu Ingti akehai masi dolo, alanglitum penanso, lapen asomar atum pen ladak si alanglitum ningkan kangthim kangthim, alanglitum ningkan pho sose Arnam kardom kardi, Arnam kardom kardi pulote ilitum ke dukpik, athema penang an ahormu ilitum se nangkok, keklem kedam ilitum chepaduk nangkok, ilitum lake Arnam kardom abangke lamso kali, ingthir-et nangkok. Lasi labangso kangthir-et ningkan pho sose alanglitum chepaduklo labangso Ingti hem asor atum. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kipudam kangtung abang lalo. Lason adim along jongsi historical background jongsi ilitum kachini kangtung ove kimi atum aphan jongsi pachini kangtung pulote ansose labangso pareng tengji pulote ilitum ke lahai ahui aputhak ilitum ardi pipon nangji. Lapen Assam Darshan pen sitame MLA ahin pen labangso scheme dengpon asonte pusi nelitum sitame Karbi Anglong Live pen puponpo. Lapen alanglitum non Ingti Sahu atum penang an chepaduklo, arne ma Arnam kardom ke joike kali. Lasi kejutsi nangli kopilo kipu kangtung jasemet nangli bhokto atum lapen dak nangliphan nangkekroi, Arnam aphan kekroi, lapen labangso Sok Longtar along penang an atum ke sok ta nang-enlo, lapen alanglitum aphan kopilo kipu kangtung labangso aputhak nangli? Oh, neli kipu kangtung te, ilitum so Karbi aso atum ke kiluvok kere, kiluvok ajoine. Sitame la Sok Longtar along la Arnam asok le nangche-enlo ta anuttin ta cholongpo, plang-ipo, phi-ipo pusi neli dak dolo, bang majok chinine atum sitame pachini nang pusi neli ansose choro pensi alangtum aphan jakong pachingthurji aphan ining hangpik. Oh. Oh, lalo, lalo. Lalo alangli Ingti Sahu sitame dak kelang chari baba lo, pen ningkan pho sose alanglitum ahem asor atum pen, osomar atum pensi alanglitum dak chepareng tenglo, Arnam ardom bomlo. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame la-an pedap adap pen nelitum nangchepaduklo, nelitum sitame Karbi Anglong Live abitung atum pen ladak Sok Longtar labangso anglong along an nelitum dak an nangpalelo, ahokpet alam nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kepachini pon kangtung mate paklang pon kangtung. Ko-ansi ahok ma ahokhe ma lahai aputhak. Athema Sok Longtar labangso anglong abangke lake ilitum non herle kasemar, kaselam pon lapuson kalilo, historical background do, athema Sok Longtar atomo ke lake ha iphusar iphusar adin akai pen sitame ardudun longbomlo, lapen labangso atomo ke lake non het pen le ke, pu keselam pu kalilo. Sitame ahokpetlo, ladak kardom kardi abangke ningkan pho vet lang. Athema ladak ta labangso Sok Longtar atomo alanglitum sitame chinidun amatsi, alanglitum sitame aphusar phisar kethan pu amatsi alanglitum sitame labangso kardom ardi asai ajai mek alanglitum dengponlo. Lapen la-an tekong ajo, inglong arlok ajo, monit monor kave adim along alanglitum la-an nangkechepaduk pen ningkan pho alanglitum kardom kardi ajai mek dengponlo. Lamso kali, athema chepaduk nangpik ladak alanglitum mena jongjong pen sitame cameraman paklang pon. Alanglitum jongjong pen sitame alanglitum hemso mate mondir chikim ponlo. Sitame labangso mondir along alanglitum solar sitame amena jongjong tangka pen alanglitum solar sitame chonamlo. Lapen ting sitame alanglitum kidip pon, alanglitum bor-i ponlo sitame inut banghini kechokche atum, kematha kele damde atum, alanglitum labang solar sitame inghu ponpidetlo, lapen ting sitame pavak tekang laplo, lason ke bang eklem kledet nangji pulo. Kardom kardi ke ko-an one ke chepaduk alanglitum. Lasi non la neli aphi abangke labangso arlong abangke Shiv Mondir mate Shiv Mondir labangso kaselam ponji mate labangso adovan lo alanglitum. Ladak Baba dak Bishnu, Baba Ingti saho kaningje pon ateng. Labang kopi abang lo te? Lake Shiv Mondir lo. Oh, Shiv Mondir lo di. Shiv Parvati la, latum mondir lo. Oh, latum la alangli kaningje pon ateng lalo. Lasi la-an lahai hai la neli aphi la, laso tharve arong ta paklang pon tung. La neli aphi labangso tharve arong lang tha. Labangso atharve arong ke bang kethom amati ke pu parbak one. Lahai tharve arong ke lake ilitum monit monor atum le lapuson ke-e tekang lapuson kalilo. Labang ke non het pen kalilo, hako pen sitame lake Rongbin atomo pen sitame labangso tharve arong ke dolo, lake non ningkan 100, 102 pu alam kalilo. Penang an ajak ding dolo labangso tharve. Lapen labangso tharve aru anta tenglongle, jongsi tenglo pulote laso monit ke mate sodetji mate kopine sitame cheplangdetji. La-an pin arnam keso lapusonsi dak abangke chethang ponlo, lapen laso ateng pensi monit atum ke dak abang pusitame lahai ahormu abang panahok he. Lasi ison mene langdamlo pulote alanglitum sitame Ingti saho atum ta kerai asonlo. Lahai thengpi jongsi dak mondir ave pu asonte, ladak jongsi Sok Longtar ave pu asonte lahai thengpi ta kanghu atumsi rot lappo. Kanghu atumsi rot lappo. Athema la-an thengpi ke kebi ko-an one kecheplangji. Ko-an one tokti kecheplangji, ko-an one batam cheplangji sitame ladak abang arnam sodak pu amatsi labang arnam kacherai asonsi nangmandetlo, lapen la Ingti saho atum ke kachepaduk ajoinesi labangso Sok Longtar mate labangso sok sitame dokoklo, lapen labangso Sok Longtar, labangso tharve arong atum lahai sitame ko-an aningkan pen lang latum karjap. Sitame non abangke laso atharve arong nangdoverlo, lasi ihin pen langdamlo pulote ilitum aphan kerailo, arnam ta nangkeraidunlo. Lasi lahai ahormu panahok hedetji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningri ponlo, ilitum alongri, ilitum alongri, ilitum mena lahai ahormu ke ilitum phusar phisar adin akai pensi kedo ahormu ilitum panahok nangne. Lapen mo non ove kimi atum sitame dak nanglang tame, dak nanghumri tame, sitame adim ahelopik sitame lalo. Mane phu jo, sar atum. Ladak ke isi arnam. Ladak Sok Longtar arnam atum amui loban asok puru theke dak ke le ho. Dak ke pi tong dolo ne ta arnam hum poti lo. Dak ke khurung van system. Sitame athak ke sak dak to ne berphun ta ne. Sitame laso dak athak ke pina an bak ke arnam. Pilo ne mui loban dolo arnam hum poti. Asok puru. Lahelo. Kaprek along ke thangthe ma? Thangthe. Dam chot. Dam chot di. So dam di. Arki ke so. Yo ke. Hop pon avelo. Pon ave. So dam. Oh, so dam chot ma? Oh. Lalo, dak abangke baba si namang thanlo ladak. La nasabo nangjum tha. Ladak ke arlo khurung vang asonsi do. Sitame athak abang sak dak ta un-e, pu thengdak ta un-e. Sitame ladak arlo khurung vang ason. Dak anchotji. Ladak ke kali. Dak ke pu theng. Ladak lang nangpaklang tha lake yo. Dak ke lason thengklang, thengkleng ason. Tame ladak ke nangpaklang pon yo. Arlo khurung vang ason. Lalo lasi manghu dam meme lasi alam abangke iphusar iphusar atum si kaningjelo apot. Bisi ke song den. Oh, lalo. Lasi ladak ke Sok Longtar pu enele monit atum kachethan kachimung lapuson kali, sitame ahoklo. Ladak abangke historical background kopine eson bak do lasi nelitum sitame ahokpet kachiniji aphansi nelitum ta nang dak an nangvang nangkoklo. Lalo, labangso Sok Longtar along ako isi kemanghu dam meme mate kepachini pon kangtung mate nelitum sitame cameraman pen ketheklong ateng pulote labang ke tharmit binong lo. Sitame labangso tharmit ke pu vang tha. Labangso tharmit ke lake monit le ke-e pu ka kalilo. Mame si nang ke-e pu ta kalilo. Non abangke arong mokha kekhri lo lake nahok sitame non kekhri, tharmit kekhri apor lo. Sitame lalo, laso tharmit abangke ladak nangdokok abangke ilitum manghu dam meme. Lasi dak abangke ningje pon ateng pulote lake phusar phisar adin ahut pen ilitum nang arjulonglo. La tharmit arong ta hadak ke Sok Longtar pu tangdetlo apot, arlong ta arlongsi labangso atharmit arong ta dolo lapen jo nanglang tha. Lalo, lasi labang ke nanglitum le ke-e pu ta kalilo bole. Kalilo, sir. Oh. Lake ha aphrang pen lo. Kalang bodi. Lake bang arnam si cho-e. Oh, arnam si cho-e. Achili kangdir adim lo dak ke. Oh. Ave ong pute dak chohang ing melo. Oh. Lalo alang baba nangthan un ateng pulote labangso arlong angthak nelitum ta nangkarlusi dak nangpalelo. Lasi labangso arlong angthak, labangso atharmit sitame jongsi nangli hem aphan nangji, mate nangli jongsi hadak chotikiji, pangvuidunji pulote, ake-ongdung along pangvuidun pulote dak arnam aphan chohang pen labangso tharmit ponme. Sitame lapu ke ponnolo, sitame chohang nangji, hovan chohang nangji, lason ateng pensi alanglitum dak pen pon nangpo. Lapen lasonsi alangli baba sitame nangthan dunlo. Non amat ke Denarong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.